Nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nyob tsam hauv no. Zoo siab ntau hnub no kuv Hawj Pov yuav coj nej txhua leej txhua tus mus saib peb lub tab laj xaub lawm peb lub tab laj muag khoom nyiaj pis nqe pis nyob tsam hauv hnub no na. Yog li ntawd ua ntej no peb nkag mus rau hauv lub pi npas los xus, mus rau hauv peb lub nab nyiaj na. Thaum peb tuaj txog rau hauv no lawm no ces peb nkag mus rau ntawm lub teeb nyob rau ntawm no, lub Play Store nyob rau ntawm no na, lub teeb sab no, peb nkag mus rau hauv na. Ok, thaum peb nkag tau mus rau hauv es nws zoo li no no ces peb nias kab liab nyob rau nram qab no na. Peb nias kab liab liab nram no. Tawm li no ces peb nias lub zauv nyees sab tim no na. Thaum nws tawm zoo li no lawm no ces peb nkag mus rau xuab los nram qab no. Peb mus rau ntawm no na, nej saib os, saib zoo zoo na. Uas muaj tus zoo li no ntawm no ces thiaj mus tau rau peb lub tab laj xaub uas lawv muag khoom txhua tsav txhua yam nyob rau hauv no na. Peb mus peb nias ib teg rau na. Thaum nej mus tau zoo li no no ces nej nias rau kab ntsuab ntsuab ntawm no. Nej nias ib teg rau kab ntsuab ntawm no. Thaum tawm zoo li no lawm no ces nej nias rau kab hauv ntsab ntsab no na. Kab no na. Kab www channel gmail com no na. Kab ntsab ntsab nyob rau hauv no, nej saib zoo nej thiaj pom na. Ces nej nias tso na. Ok, nej mus tau ces nws yuav tawm zoo li no na, txhua tsav txhua yam yuav zoo li no. Ces ua ntej no ces nej nias rau kab ntawm no na. Peb lub tias saum no, nej nias tso na. Ces muaj cov zoo li no ces nej mus tsom na, nej mus tsom nej lub teb chaws na. Nej lub teb chaws yog teb chaws dab tsi ces nej xaiv lub twg na. Nej nyob teb chaws Nplog no ces nej saib qhov laus, nej nyob Thaib teb no ces Thaib, nej nyob Viaj Nam no ces nej tsom kab tias Viaj Nam, VNP, VNM no na. Nej xaiv rau kab no. Ok, ces cov khoom nyob rau ntawm no na yom. Lub tsho no ces 99 pis. Cov xub xib ntawm no ces 2 pis na. Tej lub tsheb no na, zoo nkauj tshaj plaws li na. No na, cov nqe pis cov khoom lawv muag nyob rau ntawm no na. Lub tsheb ntawm no na, lub qhov da ntawm no na, lub Futuren ntawm no na, 200 pis na. Ces nej xaiv na, nej xaiv nej nyiam qhov twg los yeej tau tag nrho na. Ho lub tsheb loj zoo nkauj tag npaum no na, nyuam qhuav yog 10,000 pis na, leej twg muaj 10,000 pis ces yuav tau lub ntawm no na, ok. Ces nws muaj ntau txhua tsav txhua yam na yom. Muaj tsheb koj vab los yeej muaj, muaj paj, muaj diam thuam huv tib si, muaj txhib muaj txhua li no ib tsoom phooj ywg. Cov tsheb no los zoo nkauj kawg li, 300 pis na. No na, nkawm khau no 110 pis na. Muaj txhua li, zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg. Vam kev cia siab hais tias yog nej leej twg txais tau KYC lawm no ces xab meej tau lawm ces nej cov nyiaj nkag mus rau thaum twg lawv pis npam lub tse na yom, lawv Nicolas lawv, lawv qheb mag neb ces lawv muab nej cov nyiaj xa mus rau tom nej lub viv lawm na, ces nej yuav mus siv tau cov khoom ntawm no, nej yuav mus yuav tau cov khoom ntawm no ces leej twg tau KYC no ces nrog nej zoo siab tshaj plaws li na yom ib tsoom phooj ywg. Lub tsheb ib xees no zoo nkauj tag tag li, nyuam qhuav 200 pis xwb na ib tsoom phooj ywg na. Ok, ces kuv los qhia nej rau cov hauv qab no. Ntawm no no ces yog tsa kawm tias yus yuav khoom. Ho lub sab tom no ces yog lub kuam ham na yom. Ho lub kawg kawg hauv qab sab tes xis no na, ces yog tias yus lub nib na yom. Ok, nej nkag mus hauv ces yuav pom nej nyob txog saum teb no. Ces saum teb no tus duab no nej tsis tau lawj na. Ces nej nkag mus rau lub ntawm no, ngum ngwv no yom, nej xaiv qhov teb chaws no na, nej nyob rau teb chaws Meskas ces nej xaiv Meskas English no. Nej nyob rau teb chaws Suav ces ntawm no, teb chaws dab tsi, nej nyob teb chaws dab tsi, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib no ces yuav txij ntawm no. Kuv nyob teb chaws Nyab Laj ces kuv tsis paub na yom. Nyob teb chaws twg ces nej paub ces nej xaiv na. Ces kuv nyob Nyab Laj ces kuv xaiv Việt Nam ntawm no na. Ok, ces nej tus duab nyob rau ntawm no zoo yam kuv tus ntawm no yom, ces nej nias ib teg no mus na yom. Nej nias ib teg tso na, nej nias ib ncaj lub koob thaij na. Ces lawv pub nej mus xaiv cov duab ntawm no los tso nej ua ảnh đại diện. Yog li ntawd nej xaiv tus duab twg los yeej tau tag nrho li no ib tsoom phooj ywg na. Thaum nej xaiv tau ces nej nias kiag ib teg tso na yom. Ok, ces nws tau kiag li lawm na. No na, tau kiag li na. Ces cov ntawm tej no, lub ntawm no ces yog lub tias saib yus cov khoom, lub no ces lub tias tog thaum uas lawv xa khoom, lub no lub yus tog yus txais cov khoom. Ho cov ntawm no ces yog lawv sab muag no yom, lawv muag tuaj yus ces lawv tshwm sab hauv no. Ces nej cov nyiaj pi tias los nyob tom nej lub ví lawm ces yuav pom nyob rau ntawm no na. Kuv qhov ntawm no ces cov nyiaj tsis tau nkag los na, ces nws tseem yog không xum pi xwb na, tsis muaj pi li na. Thaum nej yuav naj nyiaj rau hauv ces nej nias lub tias nạp thẻ no, sab tom no. Nej yuav rho nyiaj ces nej nias lub sab tom no. Thaum hais tias tau KYC lawm no ces nws yuav tawv los, ces nej mam li mus xab meem thiab nej mam li mus tias liên kết rau nej tus tài khoản ngân hàng na yom, nej daim kho nej daim thẻ rút nyiaj na yom. Ces ua tsaug ntau na ib tsoom phooj ywg, nej saib tas lawm no ces nej paub ua thiab tsis paub los nej saib ob peb lwm ces nej yuav tsum paub ua, paub mus saib. Ces thaum nej saib tas lawm no ces thov nej ho pab like thiab đăng ký rau kuv lub kênh thiab es ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg.